diolch Nan. Mae hwn yn brofiad bach yn anarferol. Fel hanesydd, dwi ddim fel arfer yn cael bron y gair ola Beth. Felly, a dyw dilyn newyddion da chwaith ddim yn beth rwydd. Ond pan o'n i eisiau meddwl beth i ddweud heddi mewn 10 munud, ges i'n atgoffa bod fi wedi cael gwahoddiad i dryddodi darlith coffa'r diwygiad tua 20 mlynedd yn ôl yn y sesiynau. Ac oedd treio dweud rhywbeth gwerth chweir wrth gloi, mi wedes i pryd hynny bod rhaid i ni gofio nad mewn meini a morter y sefydlwyd Methodistiaeth, ond mewn calonnau ac eneidiau. Nawr mae hynny'n dal yn wir, ond mae'r gwir fel mae fe mor aml falle'n fwy cymleth. Erbyn cyfnod dechrau'r diwygiad Methodistaidd, roedd nifer fawr o eglwysi plwyf yn annwyl iawn gan blwyfolion. Nid yn unig oherwydd yr arddocad crefyddol, ond oherwydd y cysylltiadau â'r gymuned, a'r teuluoedd oedd yn rhan o'r gymuned. Fy ni dygwyd nhw'r gwasanaethau yn blant, fy ni claddwyd eu perthnasau nhw. Felly oedd yna gwlwm, roedd yna atgofion a chysylltiadau yn datblygu yn yr un modd o sgwrs yn cyd-destun nifer fawr o capeli. Ac wrth gwrs fe godwyd y capeli fynycha drwy gyfraniadau aelodau, a weithiau trwy chwys i llafur. Yn aml iawn yr aelodau eu hunain fydden ymgymryd a llawer iawn o'r gwaith yn yr achosion cynnar, cyn cyflogi penseiri ag adeiladwyr nes mlaen. A mae'n bosib fod teimlad felly o fod yn berchen capeli mewn ffordd fwy uniongyrchol na'r eglwys wladol. O'n i'n clywed bore yma am ffynnon Llandysul o'r teimlad yna o greu gofod yn magu cymuned. Ac wrth gwrs, wrth feddwl am hanes y cyfundeb, un o'r pethau sylfaenol yw, mae dim ond ym 1811 y dath y cyfundeb yn enwad swyddogol, roedd ei eisoes wedi bod mewn bodolaeth am 70 mlynedd erbyn hynny, oedd ei eisoes yn hen gorff. Ac roedd nifer fawr o'r adeiladau wedi codi erbyn hynny, ond bod nhw ddim yn gapeli swyddogol oherwydd nad oedd y Methodistiaid wedi cofrestru fel enwad ar wahân. Felly sefydlwyd y seiadau cynnar o ddiwedd y 1730 mlaen at bwrpas cynnal cyfeillach, ac mwyn cyfarfod i rannu profiad. Ac un o brif nodweddion y mudiad cynnar oedd hyblygrwydd. Gan nad pwrpas y cyfarfodydd oedd cynnal y ddoliad, doedd dim angen adeilad cysegredig. Felly oedd modd cwrdd mewn cegin neu sgubor. Ond gyda nifer gynyddol o aelodau dath codi adeiladau penodol yn anochel. Y cyntaf oedd Cul y Cwm a Llansawel yn Sir Gaerfyrddin. Ac fe agorwyd y ddau yn haf 1747. Ac erbyn 1748 fe ychwanegwyd tŷ yn Llanfair y Miellt yn ogystal. Ond gyfalwyd gyfeirio atyn nhw fel ysgoldau neu tai seiat ac nid capeli, mwyn peidio roi'r argraff i bod yn sefydlu enwad ar wahân i'r eglwys, lle oedd yna droedio ofalus iawn o ran terminoleg. Ac fe gasglwyd arian ar draws y mudiad ar gyfer y gwaith adeiladu hwn, gyda theimlad fod yr adeiladau yn eiddo i'r mudiad yn gyffredinol, o dan arweiniad y sasiwn fel y corff reoli. Ac hyd yn oed y pryd hynny, gofidiwyd am y gost. Roedd Hywel Harris yn poeni yn arw bod y 3 adeilad gyda'i gilydd wedi costio cyfanswm o 240 bunnoedd. A byddwn ni'n ystyried hynny'n bargen erbyn heddi, wrth gwrs. Yn achos Llansawel, capel Bethel nes mlaen, ehangwyd yr adeilad ym 1820 ac ail adeiladu ym 1829. Datblygodd tŷ newydd Cul y Cwm yn Gapel Sowar ac ail adeiladwyd ym 1786 a 1836. Yn yr un modd, ail adeiladwyd Capel Alffa yn Llanfair y Miellt ym 1824. Mae'r un patrwm o'i ehangu ac ail adeiladu yn ystod y 14th ganrif 15 felly, sy'n golygu fod hi'n amhosib i farnu beth oedd natur yr adeiladau gwreiddiol. Gallu difalu i bod nhw yn fwy syml na'r adeiladau hwyrach, falle rhywbeth mwy tebyg i so ar y mynydd. Ond y cymlethdod wedyn oedd cwestiwn y cymyn. Felly cynnal seiat a phregaeth a chanu emynau yn yr adeiladau hyn, ond roedd angen gweinidog ordiniedig ac adeilad cysegredig ar gyfer y cymyn. A angen i wynyddu'r cymyn mewn gwirionedd oedd y prif reswm dros ymwahanu ym 1811. Oherwydd erbyn dechrau'r 14th ganrif 15,
doedd dim digon o weinidogion oedd wedi ordeinio yn yr eglwys yn rhan o'r mudiad i ddarparu gwasanaethau cymyn ar gyfer yr aelodau, lle oedd angen ordeinio gweinidogion ar gyfer hynny. Dim ond Thomas Charles a Simon Lloyd yn y Bala a William Lloyd yng Nghynarfon oedd i wasanaethu holl aelodau Gogledd Cymru o ran cymyn a bedydd. Os ych chi'n meddwl bod chi ar talcen caled nawr, dychmygwch beth oedd i fel i'r tri yna. Felly dyna'r prif reswm dros cymryd y cam a ffurfio enwad. A'r pryd hynny dath y capeli yn gapeli go iawn, yn fannau addoli lle gellid gweinyddu sacrament. Ond achos oedd hyn rhywfaint o gymlethdod hefyd wrth dorri'n rydd oddi wrth yr eglwys, oherwydd y parch arferol i'r clerigwyr ordeiniedig, roedd yr eini'n aml iawn wedi ei henwi ymhlith ymddiriedolwyr y capeli. Popeth yn iawn o ran y capeli, lle oedd y clerigwyr wedi glynu wrth y Methodistiaid a throi cefn ar yr eglwys, fel y gwnaeth Thomas Charles er enghraifft. Ond roedd rai o ffeiriad y sgwrs wedi glynu wrth yr eglwys a chefnu ar Methodistiaeth. A roedd sefyllfa'r capeli wedyn yn yr ardaloedd hynny yn ansicr iawn. Yn Sir Benfro er enghraifft, mi oedd na 4 o weinidogion yr eglwys oedd wedi troi cefn ar Methodistiaeth. David Griffiths yn Anhyfer, David Davies Llanfyrnach, William Jones Llandidoch, David Pew Trefdraeth. Ac oedden nhw'n ymddiriedolwyr y capeli. A mi aethon nhw eiddo a meddiant y capeli gyda nhw. A'i dadl nhw oedd bod yr arian wedi casglu gan aelodau'r eglwys nad oedd wedi dychmygu na fydden nhw ddim, neu na fyddai eu plant nhw ddim yn aelodau o'r eglwys ar ryw bwynt yn y dyfodol. A felly dylai'r adeiladau yna barhau i fod at defnydd aelodau'r eglwys. Nawr fe geisiodd Methodistiaid Eglwys Wrw ailafel yn ei capel, gan apelio at Arglwydd y Plas yn lleol Thomas Lloyd Bronwydd. A fe cytuno Thomas Lloyd fod gan y Methodistiaid hawl foesol i'r capel. Ond buddigoliaeth wag oedd hynny, oherwydd roedd yr allwe yn meddiant y ficer. A doedd e ddim yn credu bod yna hawl foesol, felly dyna diwedd ar y capel yn Eglwys Wrw. A gallwn ni weld wedyn fel yr oedd codi capeli hunain yn rhoi rhyw deimlad o ddiogelwch, bod nhw'n saff na oedd modd i troi nhw mas yn y dyfodol. Ac yn ail hanner y 4 ganrif 15 yn benna gwelwyd yr adeiladu mawr yn digwydd a'r ail adeiladu mawr, fel gwelwyd yn achos Moreia Llangefni er enghraifft. Mi fydde'r diwygiadau crefyddol a chlythyrol yn arwain at gynnydd mewn aelodaeth ac angen ehangu. Felly roedd yna resymau ymarferol dros yr adeiladu yma. Ond mae'n bosib hefyd fod codi capeli mwy o faint a mwy trawiadol yr olwg yn rhyw fath o ddatganiad o hunaniaeth. Mae'n bosib bod rhywfaint o hynny yn ymateb i feirniadaeth y llyfrau gleision ym 1847. Oedd wedi pardduo'r iaith Gymraeg a thueddiadau crefyddol Cymru, gan awgrymu bod anghyffurfiaeth yn hybu anfoesoldeb ac anwybodaeth. Ac fe aid ati i ddatbrofi hynny yn ail hanner y ganrif. Ac fe roddwyd hyder newydd i'r anghydffurfwyr trwy ganlyniadau cyfrifiad crefydd 1851. A nath gyfri pawb drwy Gymru a Lloegr wnaeth fynychu lle addoli ar ddydd Sul 20 o Fawrth. Ac roedd yr anghydffurfwyr yn dair eisiau dangos i byr nhw'n yferus yng Nghymru. Fe gyfrifwyd 120% o boblogaeth Aberystwyth yn y diwrnod hwnnw, achos mi oedd yr anghydffurfwyr wedi mynd mor fynych i'r capel. Ond fod yn gosod y canlyniadau, mae'r Methodistiaid Calfinedd oedd yr achos grefyddol fwyaf yng Nghymru. 25% o'r ddolwyr, 23% gyda'r annibynwyr, 21% gyda'r eglwys, 18% gyda'r bydyddwyr ac 13% gyda'r Wesleyed. Lle'r anghydffurfwyr gyda'i gily yn ffurfio mwyafrif, a hynny'n rhoi tân wedyn yn yr achos dros datgysylltu'r eglwys a fydde'n ymgyrch egniol am ddegawdau. Ac ymfalchiwyd hefyd wrth gwrs yn y darganfyddiad fod mwy o eisteddleoedd wedi darparu ar gyfer y ddolwyr yng Nghymru. Oedd bron pawb oedd eisiau mynd i'r cwrdd yn mynd i gael rolau eistedd yng Nghymru. A dim ond 58% oedd yn medru yn Lloegr.
Felly oedd hwn yn arwain at awgrym bod y Cymru yn genedl fwy crefyddol yn sgil hynny. A mae yna falle naws fuddugoliaethu sy'n dilyn hyn, gyda rai o'r adeiladau mawr cadarn, eglwysi cadeiriol anghyffurfiaeth yng nghanol trefi Cymru yn mynnu sylw. Doedd ddim eisiau cuddio nawr a chadw'n dawel i bod nhw'n bodoli, oedd modd bod yn agored. A i ni sôn am y faich ariannol heddi, oedd hwnna'n aml yn wir ar y pryd. Erbyn hael anner y 4eg ganrif ar 15, bydd y cynllunio ac adeiladu capel gyda chymorth pensaer ar gyfer tua 300 o gynulleidfa, falle'n costio tua 2,000 o bunnau. Ac roedd sawl eglwys mewn dyled am flynyddoedd oherwydd costau adeiladu, ond yn penderfynu bwrw mlaen mewn ffydd y bydde'r aelodau a'r arian yn parhau. A mae'n ymchwil wedi dangos mewn rai ardaloedd falle nad oedd y capeli yr anghyffurfwyr yn cyfrannu gymaint at elusennau allanol ac oedd yr eglwys, oherwydd eu bod nhw'n aml iawn yn gorfod blaenoriaethu dyledion adeiladu. Felly, fe greuwyd y waddol, fe greuwyd y broblem gyda'r costau'r adeiladau yn gynnar iawn. Cos mae yna lot o sôn wedi bod nad yw cadw yma, mae yn drenu nad yw cynrychiolwyr cadw yma. Ond wrth gwrs, o ran treftadaeth, mae'r Comisiwn Brenhinol Henebion Cymru hefyd yn gorff pwysig sydd yn ystyried mae capeli Cymru yw'r adeiladau sydd fwyaf at risg ar hyn o bryd ac yn concernol ynglŷn â beth sy'n digwydd iddyn nhw ar ôl cau. Felly, dros amser, mae'n amlwg fod yr adeiladau hyn wedi bod yn hafan yn ystod cyfnodau pan roedd gwrthwynebiad y tu fewn i gymdeithas i'r mudiad newydd. A mi oedd yna ryw ymdeimlad i bod nhw yn gymdeithas neilltuol, oedd yn wynebu gyluniaeth o'r byd tu allan. Wedi sefydlu'n enwad, roedd y capeli falle yn cynrychioli ryddid i gynnal i gweithgareddau heb ymyrraeth ac i ddewis a dethol y gweithgareddau hynny. Oedd e'n bosib gwahodd Crynogwen i bregethu, er enghraifft. A bydde rai, yn sicr fydde'r eglwys ddim wrth fodd gweld menyw yn pregethu, oedd y capeli hyn yn rhoi ryddid i bobl i ddewis gwneud hynny. Ac hefyd i caniatáu i ymgeisydd gwleidyddol penodol gynnal cyfarfod, os dyna'r dymuniad. Ac wrth gwrs, roedd y capeli hyn hefyd yn lloches i'r iaith Gymraeg. Cyn dyddiau'r erdd roedd y Band of Hope a'r dosbarth Solfa yn cynnig cymdeithas a gweithgarwch. Ac roedd y cyfundeb a'i wreiddiau'n ddofn mewn gweithgareddau nad oedd yn wasanaethau crefyddol o'r cychwyn, felly sdim syndod fod yr agweddau hynny'n parhau'n bwysig. Ac o fewn Pedair Wal y capel, oedd modd falle teimlo ddiogel rhag ferniadaeth, a mi oedd modd cynnal rychwant o weithgareddau mwyn cadw'r pobl eto yn ddiogel rhag y byd tu allan. Ond wrth gwrs creuwyd y gyfundeb oherwydd bod Thomas Charles ac Ebenezer Morris ac eraill wedi cytuno mai pregethu'r Efengil oedd y gorchwil penna. Felly oedd angen yr holl bethau hyn tu fewn i furiau'r capel. I raddau felly, mae'n anodd iawn crynhoi, ond i raddau felly, Ystyr Y Meini oedd ryddid a diogelwch i addoli ac i berthyn i gymdeithas, ac i bod yn sach nad oedd neb yn mynd i gallu dwyn yr allwe. Diolch.